болуш болу некъ бу иза. Цундела бусулба динехь Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن بالمعروف. Оцу шайн зударшца шу дика Ӏелаш, боху Дала. Нийсо лелаелаш цаьрца, царна хьехам белаш, боху маьӀна ду цунна. Цара оцу, Дала Къуръан чохь боху юха а: بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء. Къонахий зударшна тӀехӀиттийна бу, боху. Цунна маьӀна хӀун ду? Ахь жоп дала дезаш йолуш йолу зуда, тӀаккха хьо, масала, хьайн хӀусамнана хийла хьан иза, йоӀ хийла хьан иза, тӀаккха муьлхха ахь жоп дала дезаш йолуш йолу зуда, оцу меттехь лело ца дезаш долу-м ца леладайта а, Далла гергахь цо дан дезаш долу-м дайта а, оцу меттехь жоп дала дезаш верг стаг ву, къонах ву, тӀаккха цунна хьаделла хьекъал ду Дала, цунна хьаелла бакъо ю Дала. ТӀаккха нагахь санна оцу шен цӀийнан охӀлунно, оцу шен дезало, хӀун а лелайча бен доцучу иза валахь, иза миччанхьа лелча бен цунна дацахь, муьлххачу хенахь и кӀант валахь, йоӀ ялахь, муьлххачу хенахь иза чу вечи а, ца вечи а, цо ламаз дичи а, ца дичи а, тӀаккха хаза хӀума цо леладичи а, ца леладичи а, бен доцуш иза валахьа, оцунна хьокъехь хӀун боху аьлча, пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: الجنة, ялсамане, тӀаккха оцу ялсаманин тӀехь дӀаяздина ду боху: أنت, хьо хӀай ялсамане, حرام على الديوث, хьо хьарам ю-кх хьуна, оцу шен цӀийнан охӀлунно хӀун а лелайча бен ца хеташ волуш къонахчунна тӀехь хьарам ю-кх хьо ялсамане аьлла, цунна тӀе дӀаяздина ду боху. ТӀаккха Далла гергахь долуш долу жоьпалла доккха ду иза. Шен-шен жоьпалла тӀехьа, тӀаккха хӀора стаг ша жоп дала дезаш ву. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: كلكم راع, массо а Ӏуй ду шу, боху. وكلكم مسؤول عن رعيته, шу массо а жоп дала дезаш ду шуна, Ӏуналлина шайша тӀехӀиттийна долуш долчу оцу балхах. ХӀора стаге жоп доьхур ду шуна. ТӀаккха стаге шен жоп доьхур ду, зуда иштта оцу шен хӀусамехьа цхьана Ӏуналлина тӀехь лаьтташ, шен хьакънаш ду цо кхочушдан дезаш, шен белхаш бу цунна тӀехь. ТӀаккха цо кхочушдан дезаш цхьаболх бу, кхо кхочушбан безаш цхьаболх бу, оцу хӀораммо ша-ша кхочушдан дезачу хӀуманна тӀера Дала жоп ца доьхуш вуьтур вац боху маьӀна ду цунна пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цо бохуш дерг. Цундела тахана вай, массо а хенахь бохуш ду иза, массо а къеданашка, массо а имамашка маьждиг чохь дӀакхайкхадойтуш ду, юха а тӀаккха а вай дӀакхайкхадийр долуш ду, юха а тӀаккха а вай дӀабохуш ду, юха а дӀабохур долуш ду, хӀунда аьлча вай массо а хенахь баха дезаш ду иза, массо а хенахь бан безаш бу хьехам. Хьехам вай дан дезарг, вай дита дезарг массо а хенахь дийца дезаш дацахьара, Дала Къуръан чохь эр дацара: بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر, хьахаде ахь, хӀай пайхамар. فإن الذكرى, хьахош долуш долу хӀума, تنفع المؤمنين, ийман диллина болчу нахана пайда беш ду хьуна. Ийман диллина болчу нахана пайда бийр ду хьуна ахь хьехош долуш долчу хӀумано. Хьахаде ахь, хӀай пайхамар, боху Дала. ТӀаккха вай хьахадеш долу хӀума, хьехамах дерг, бартах дерг, дан дезачу хӀуманах дерг, дита дезачу хӀуманах дерг, массо а хенахь дийца дезаш ду вай иза. Дика дерг де, вон дерг ма де. Массо а хенахь вай маттехь хила дезаш ду иза. И маттехь хила дезаш волу саг, тӀаккха Ӏелим саг хила везаш, Ӏелим саг эти-вети, деш саг эти-вети хила дезаш ду иза. Амма цо дийцича, ас ца дийцича хӀума дац аьлла доцуш, массо а бусулба саго ша ала аьтто болчу меттехь, ша дийца декхар волчу меттехь, ша нисдича нислур долчу меттехь, хӀетте-ветте а дика дерг де, вон дерг ма де олуш хила дезаш ву. ХӀунда аьлча Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болуш болу нах, عليكم أنفسكم, шун догӀмаш ду шуна тӀехь. لا يضركم من ضل إذا اهتديتم, шуна зе дийр ма дац шуна тилла волчо шу нисделлачу хенахь. Оцу тилла волчо зе дийр ма дац шуна шу нисделлачу хенахь. Цу меттехь цхьаболчу нахана хетар ду-кх, элира бара Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, тӀаккха Фарукъ ву хьо аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе тиллина хилла цунна. Оцу асхьабашна хӀоранна шен-шен цӀераш даьхкина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоранна шена-шена хӀун цӀе йогӀу хууш. Ӏумар ибн ал-Хаттабан тиллина йолуш йолу цӀе, бакъой, харцой, бакъдерг, доьхнарг къастош ву хьо, Ӏумар, аьлла, оцу тайпана хастийна хилла Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, Дала ялсаманица кхаъ баьккхина а ву иза. ТӀаккха оцу Ӏумар ибн ал-Хаттабас аьлла-кх, Дела реза хуьлда цунна, хӀара аят, и аят вахьа дешча, шуна ма матталаш, хӀай нах, аьлла цо. Шун тӀехь ду шун догӀмаш, шуна зе дийр ма дац тиллачо шу нисделлачу хенахь аьлча, тӀаккха хьо нисвеллачхьана кхидӀа волчунна цхьа бала хила ца беза, и боху маьӀна дац шуна цунна, аьлла цо. ТӀаккха إذا اهتديتم, шу нисделлачу хенахь бохучун маьӀна хӀун ду? Коьртера дуьйна схьа шуна тӀехь ду шун догӀмаш, шайн догӀмаш ларде, Далла гергахь шайн жоьпалла ларде, Далла гергахь шайша дан дезаш дерг ларде. Бакъ ду, оцу тилла болчарех шуна зе дер дац шуна, шу нисделлачу хенахь бохучун маьӀна дина цо, аша дика дерг де а алахь, аша вон дерг ма де а алахь. Дика дерг дан лууш шу далахь, вон дерг ца лууш шу далахь. Бусалба нахана дика болх хилча, хазахеташ шу далахь, вон болх хилча, халахеташ шу далахь. ТӀаккха бусалба нахах, умматах дог лозуш шу далахь, оцу тилла болчарех тӀаккха зе дийр дац шуна. Цуьнан маьӀна хӀун ду тӀаккха? Тахана вайн бусалба нахана юкъахь, вай халкъана юкъахь долуш долчу хӀуманах лазам вайца хилча, тӀаккха суна тӀера дӀа а долийна, соьца, иштта кхин болуш болчу дешна нахаца, кхечаьрца, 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 шай-шайш, тӀаккха дакъа мел кхочуш волуш доьзалан дена тӀе кхаччалца, тӀаккха бала болуш, сингаттам болуш, лазам болуша, оцу тайпана шайн дегнаш а цӀандина, дика дерг де олуш, вон дерг ма де олуша, амру-нахьи деш, оцу тайпана хилахьа, тӀаккха оцу тиллачунах кхузахь зе дер дац тӀаккха. Оцу тиллачунах зе дер ду боху маьӀна ду-кх цуьнан, нагахь санна вай хӀара болх вахьа биллахь. Цундела хила дезаш ду вай сема, цундела хила дезаш ду вай Делах кхоьруш. ТӀаккха вай массо а хенахь хила дезаш ду вай Делах кхоьруш, амма вай халкъана юкъахь долуш долу хаза хӀума вайн лардан лаахь, тӀаккха вай сема хила дезаш ду вай. Абу Бакр Варракъ бохуш ву эвлаяъ, Дела реза хила цунна. Оцу Абу Бакр Варракъ бохуш ву оцу эвлаяъ олу тӀаккха, халкъана юкъера хаза хила долуш долу Ӏадаташ шуна дӀадовлуш гохь, халкъана юкъера хаза хила долуш долу гӀиллакхаш шуна дӀадовлуш гохь, шуна хаалаш оцу халкъа Делан дуьхьа лелар лахделлий хаалаш аьлла.